Halleluiah. Lungdam hang ei le. Hello. Ko lam ne le guai. Topa Kha Siangtho muak in a khut beng zenzen ne le. Na giat na le la. Pasian hehpihna hangin suakta luate lo maw na kici phot upna tawh la phat uh le guai. Halleluiah. Lungdam hang ei le. Dena Sia Sum in hong cih mah bangin ah, Pasian hehpihna hangin ah lungdamna thu va gen kawikawi in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, tuni in hiah Sia Kham Bawi, Sia Hau Lian Kham i pawlpi lian ah Grace pawlpi maw, Pasian hehpihna tawh ding kha ka hih ciangah pulpit tampi tak ka dinte hang nuam pha deuh ing. Ai bangci a ai tuam lak ing maw. I golfang ong na pian kei zen in ah Sia Kham Bawite bang hang le kei 99 khawng pan a a na ding pan hi na in Sia Sum bang pen kei sang a nau zawk hanga ngen nungah hong pai lai vua tangval no lai uh inah tua amau khulsei hong bawl tam maw kai ve inah, kei bang bang a nunung lam hi zaw ing inah in. Tua ciang inah tawmkhat a vekpi inah gen dah ni inah, Sia Sum i pute maw, amau nah nuai-ah Pasian thu hangah amau a na kihawlkhia mah in ka pute uh na taisuk inah ka pate tagah ih cianga amau na na kem inah tua teng pana ko amau i pute i a na kepna pana ko zong ka pate a na om to hin tua pana ngen nung a na tung kik uh cih teng khat hi bilbial ung e. Inah Pasian hehpihna hang inah, lungdamna thu hang inah gospel tangthu ah a na omte khat hi ung ci. Inah, Sia Sum i Sia Hau Go, he a pu hi pah lian inah in Philadelphia tua lai-ah, a sangkahna zong va en tektek se ka ve tua le Khup Topa, bia, tua lai-ah zong va pai ing ci. Tua teng gen nuam pak ing inah, hun hong piak man inah tuni inah nakpi tak inah lungdam ing cih tua hong gen nuam masa ing e. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Inah hun tomno sungah Pasian hehpihna cih mah gen nuam hang inah in Lai Siangtho hong sim pah ning inah. Johan a lian 1 a neu 16. I thukhup nading hong sim masa zaw ning ei maw? I khup, i goal ding ho i ci dia. Samuel nihna a lian 7 a neu 18. Hehpihna a na lut mahmah David i tangthu. Samuel nihna a lian 7 a neu 18 maw? Tua ciangin Kumpi David sungtumin Topa mai-ah tua, Topa aw, tuni ciang dong hih bangin kei nong kep nadingin kei kua hi a, ka innkuan bang ahi hiam? Hih pen i thukhup nading hi na, a la zong khangnote a na om na. Tangtel bang lel kei nuntakna a cihna zong khol leu cin maw naute. Johan a lian 1 a neu 16. Hih pen a ki-at masa pen in ah hong sim ning in maw? A version dangte tawh zong kituak zaw in ah. Eite khempeuh in ama kicinna sung panin hehpihna khat khit khat i ngah hi ci. Hiah a dang khat leuleu ah tua i simkhawm ding maw le, ama kicinna pan i ngah. Hong sui maw le, ama kicinna pan i ngah. Hehpihna in khat banah khat i ngah sawnsawn hi. Halleluiah. In a dangte pen, thupha khat khit khat hong pia hi ci, blessing in a tina. Hiah a grace deih deuh hang ei. Pasian hehpihna khat banah khat i ngah sawnsawn hi. I pulakna kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. I thubulphuh ding pen, a lamdang hehpihna. Halleluiah. Halleluiah. Khut lam phot dih guai. Phot phot dih. Cih phot dih guai. A hang kan nai lo ding hi cih phot phot ding e. Lai Siangtho ah hih dan a om hiam zong kan se lo ding. A om khempeuh zong i sui zawh tuan lo pi. Hong sui le, Isaiah 25. A neu 11. Tuipekpa in a khutte a vanvan bangin na khutte uh na vanvan uh ciangin na hoih lohna teng uh, na natna teng uh, na zawnna teng uh, na lungkhamna teng uh a beng tumtum na hi uh hi. Khutbetna tawh kipsak ziate ni le guai. Halleluiah. Amen. Hehpihna i lim gen ciangin ah, pawlkhatten a tumtawng khawngah na tumtanin na lawn gawp ahih ciangah thu i ngaihdan kilawi gawp e maw? Inah, kei bang, Sia Kham Bawi i upna laigil bawl pana zong tampi tak ka tentan bu bang ka lak hi inah, in hehpihna pen kilim gen napi in a tawng taktak i tunte pawlkhat pen ut nawn lo e. Sinai muala ciah kik uh hi a cih dana pawlkhat ciah kik e. Tua ciah tuninah hehpihna pen, Alpha hehpihna, Omega hehpihna hi ngiat kei a pen. Halleluiah. Inah Pasian hehpihna hangah tuni ciah a nungta ihi hi. Khutbetna tawh Pasian hehpihna muak ziate ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasemte unah ka hilh cian nop. Ai ke ka sim mengmeu lai, Lai Siangtho mun nih om ci ciat ai ve. Tua pen lawmte zong a zadah pian diam bel thei lo maw. Hia sia sumte khawng in maw. Hite khawng in. Paul inah Khazih gamtat bangin, kei ka gamtat bangin note zong na gamta un. Kei gamtat bangin no zong hong gamta un. A cih pen kuan man sim nuam lo ve. A mu lo lai lo. I thadah pian e. Tua le Mate lian 7:21. Tua zong kihilh cian pha lo a ken a tuate maw. Mate lian 7:21 ah, kei kiangah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding. Vantunga ka Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding. A nuai-ah keima min tawh thu hilhin, ko thuhilhte zong huam khai ve. Keima min tawh dawite hawlkhia in ci leuleu. Keima min tawh na lamdang bawl, cina damsak, a nuai-ah note kong thei ngei kei hi ci ai ve. Tua lai-ah vantung gam tung lo ding a gen teng pen lawkite pa vet lo mawk ai. I kilametna bang he than lo ai. Na lung a kepian na. Tua hi ciangah Lai Siangtho sungah Topa a cih nak leh ti neu tawh to le ti gol tawh to ken khen se. Lai Siangtho in zong na khen e. Ti neu tawh to a an nak leh mihing le mihing Topa a cihnate, gentehna in Mangmuhna 19 bangah kumpite kumpi, tote Topa pen ti neute i Topa ti gol tawh a tai ve. In, a ke dawi tote pawl. Tua lai-ah Mate lian 7 pen kimawk koih thei pha lo mawk ai ve. Ti neu tawh at loin ti gol tawh at biambuam mawk ai ve. Topa, Topa ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding. Kuate tung ding? Vantunga a om ka Pa deihna bangah a gamtate bek tung ding hi, ci lian. Tua hi ciangah tua Topa, Topa ci khempeuh tung kim lo ding ahih teh kuate vantung gam tung ding hiam cih tuni a kigen ding hi ten ve. Halleluiah. Hong ci vua le, vantunga a om ci vua. Pasian deihna banga a gamta teng bek tung ding hi. Pasian deihna banga gamtatnate a tua a qualify teng bek vantung gam tung ding. Tun tua i gamta zo hiam? Tawmkhat tehsuk le. Mate lian 5 neu 20 ah thukham hilh siate le Farisai mite sangin na gamtat uh a hoih zawk kei le kuamah in Pasian na mu kei ding uh hi ci mawk ai. Thukham hilh siate le Farisaite dan in hi lo, tuate sang hoih zaw ding. I hoih zaw hiam tua themkhat kan pak leng. Amau a tom pakin ah kal khat a nih vei an tang uh ai ve. En ni khat a thum vei duh. Lai-ah ka gen za lo maw? Tu hun a an tang nupi peuhmah thau mawk ai ve. Pulpit pan a thuzaksakna bang om den hiam cih leh, den i sia sum in hong gen kei ai ven. Nungsa ni ni an tang thungen teng papau ten aksa tawh hong vak ahih manin ci om den kei. An tang nupi peuhmah thau ham ta cia. Thau site an tang na hia? A kici zaw ai. A thu kilum le te. Ei angtante zong pen kahbia pian ta maw kai. Tuate sawm a khat a mana amau pia. Leitawi hi lo, a mana pia. Ei pawl a leitawi in ah, hong kisik le pawl taisan. A lohsa suak ta. Tuate ganhing a kici limlim amau that ngam lo. Cil a siat uh cianga ei a dah i nute dan heh paden pawl lawn phei cih dan hi lo. I khua lamate bang lo i nute nu lawn phei in paden pawl kibang lang vial in. Kepak lo ciah kai langlang vial in ah. Uinote na nuam bang, uinote bang ne nuam ciah mihpak lo ciah. Ci-in ah, a nik pen tissue a zang ziang na, tate moh bawl khawng uh a. I moh al kei si e ci. Ci sawh nai maw bang i sawh de, amah hiah bawl lai. Cil a siat uh cianga, hih lai-ah ganhing hong phih kha le pen, amah a taktak a ve tua pen. Ganhing Topa su hun cianga lungno a kimu lo khat nangawn ne ngam lo dipin ka lo na nawm vat uh hi a cih tu ai ve. Mah kidawm takpi e. Lam a pai ciah a khepi muk ciang, hih ciang bek en a pai uh, hih ci pai. Ei dana hih ci pai lo, hih ci pai. Tua pen miksi khawng a muh zenzen le kan phei e. Ei i neu lai-a a kuat ciang tawh la zun a pek pawl i veng ina. Tua dana amau gamtatna kidawm ai ve. Khat. Tuate thukham Ten Commandment hong pai cianga bang hong pai hiam cih leh mi that ken. Tua pen ka tentan piakna kawmkawmah zuihak ci kei uh ai ve ka dot leh. Mi that ken pen zuihak maw zuihak lo guai. That in le that ken koi zuih nop zaw ken meme. That ken a nop a zuih nop zaw ke. That in mi na ngawng dawh dih kei ven tua bang. Mi that ken pen nak zuih nop mahmah ai ve. A yanga a muhdah le that khin. Tua cianga i veka tut phiuphiau sa. Lutat mu. Mi bel muhdah denden khangin a yang muhdah theihna pen tentan kah kul lo ai ve. Hong zui sin aw guai. Thupha i ngah ci uh le i tel loh pen mailam thu i theih khol loh leh i lungsim i kitheih loh mah Pasian thupha hi. I lungsim kitheih le ngei pawl pawlpi khat a om zo lo dih. Sumpi don mah kibawh mang dih. Man kizaih, man kizaihte i lungsim suak le na kizaih duh e guai. Siavuante lungtang etna nei in lungsim etna nei lo. Lungtang etna bek nei, lungsim etna nei lo. Lai Siangtho i tawi kawm khawng a nungak khawng hoih kisa pianpian mawk. Te khawng hoih sa pianpian. A teek tata ho gen hak zaw lai e. Papi samkang tata bang nungak khawng le tutphah bang zong le hong pai ve, aw ngai ve. A hoih lo pate hua sumtawng lamah. Hei! Tua bang i gen ciangah bel tawm khat i lungsim kithei pian ai ve. Tua ciangah siavuanten pen lungtang etna bek nei, lungsim etna pen Pasian in nei. Tua ciangah Pasian a pen dat man hi in, ei a pen dat pong hi in ah. Samuel masa 16 a neu 7 ah nang ci uh le a pualam na en hi. Ken a lungsim ka en hi. Tun ei a pen lungsim in, tun inn peuhmah kihawh lehang hiah kawmtung hong dat man suang mahmah khat zong om lo. Dat pong bek kisuang ai. Hun nuam khat ciah i kikhemkhem na te. Tu hun worship te zong khemkhem uh ai ve. Hih ci teutau in na hoih tawh lo si te na kilo lo mahmah ci na. Hei! Tua ciangah dat pong, dat man bek kisuang mawk in ah nak guh khawng ei na hua ka nu nak guh. Hua ka pa i TV lungno na mun a na dat man suang ngam khawm lo. Tua ciangah Pasian a pen a sunglam. Tua ciangah hong si uh le i sin ciangah i siam ci uh. Sin lohsa i siam. Sin cianga siam pen keyboard khawng, dalam khawng, hih khawngte. Hiah sin cianga Mangpau khawng sin lo hi thei lo ai ve. A em cawcaw cih bang kingah den lo. Kei bang Okay hi den ke. Vanleng kuan khong nuih teutau in ah. I nuih teutau hang a mang hi gige. A mang lo ul lo. A yang ka hamphatna deuh sang ka sen teng kisa e. Hei! I sin ciangah i siam pen keyboard khong bang khong sin lo a hi thei lo ai ve. Kawlten ten nia cihna. A yangah sin lohsa i siam pen hazatna, huaihamna, kiphatsakna. Sin kul lo. Mawhna. A tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, a bawl zo lo, a bawl thei lo, ki-om a, kinei hi. A tam bawl om, a tawm bawl om, a bawl lo om. A bawl lote zong a hoih hi tuan lo. A gah lo hi bek lo. Liphiatte khawng a mi hoih hi lo. Dam peuhmah leng aw, ci. Tun zong a mi hoih dan a tu kheukhau sa. Bang hang mi gensia lo na hia, man nai lo. Kikhop tuah teh. Tua hi ciang. Tua ciang tun tua lungsim khat zo suk lo ni ei leh. Nihna ah numei pasal mawhna bawl ken ci. Na zui zo na. Kisuang kei ua, nui veve kei ua. Lawmten Lai Siangtho sunga om pen gen ngam lo dia tuat mawk ai ve. Ka gen loh a phamawh. Lai Siangtho in ci ven. Numei pasal mawhna bawl ken cih pen zui zo maw, zui zo lo? A thukham zui zo na hia, a senpi lo hia? Ken bel a thukham zui zo sang a senpi lo a um zo. Hei! Amah numei pasal mawhna bawl ken cih tawh a mel hoihte mai ve. Ei pawl vaisah kei ven. Naupangten mu le kap mawk hi ve. Tua bang i gen ciangin ah mihing pen Pasian mai a cing zo kuamah om lo. A cing Topa Jesu hi. Amen. Topa Jesu in thukham pen Mate lian 5:17 ah a phiat ding hi keng, a kicingsak ding hi ci. Phiat hileh mi that ken pen that thei ta suak ai ve. A yang kicingsak ai cianga mawhpih nopna lungsim a neih leh ci ai ve. A muhdah leh that khin tempa nawn lo. Tua cianga hehpihna i lim gen cianga gamtatna mah tawmna cih uh hang tuate zo tuan lo i ve, zuau ai ve. A zo i Topa Jesu hi. Amen. Tuate thukham hong khangsak leuleu. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat cih pen na zaksa uh hi ci. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat i theihna guai naute. Thei khol kei nute. Gen ning. Na mit hih lam hong kituktapsak kha leh nang hong tumtam kik pah ding. Na ha tang khat hong kitupsak leh nang hong tum khia kik ding. Na tup khiat ngap ka leh pa la, la ding, dok ding. Na pa hong kithatsak nang nang a pa that, na ta hong kithat nang nang a ta ma ta, a ta that ding. Kithuk ciatciat cihna, mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat. Tua pen Mate lian 5 Topa Jesu mualtung thuhilhna pana hong khangsak ai ve. Na galte uh na thuk kik un cih pen na zaksa uh hi, ken kong cihna ci ai ve. Tun gamtatna suangte, ngapten tua ngaihsun leu cin. Mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat, kithuk, na inn hong kihalsak le nang amah in hal phei ding. Tua pen kikhangsak in ah, na galte uh na thuk kik un cih pen ken kong cihna ci. Tua pen hong zui se ding na hi ua. Na galte uh ci uh. A gil a kial le an pia un. Galte an pia ding tam kei ve ne, Zomi sungah Sodom le Gomorrah mi hoih zon mah bang. I galte a mawhna maisak ding lo, an pia ding ci mawk. A mawhna maisak thuk kik lo ding hi lo, an pia ding, thupha bawl ding ci ve. Galte an pia tawm mahmah ding. I neu lai i nute ang thuhilhna hih a naupang ten bel thei khol ken cin hih lamte thei ding. Ne suk mengmeng, na nipi hong pai dei maw hong ci. Tua galte hi lo pi. Na papa hong pai ma ne mengmeng. I nute ang thuhilhna. I ak gawh gen ken aw ci. Tua galte hi lo pi. Tua khat. A suksia zaw khat om lai. A bai hel lo ding khat. Na galte adingin ci vo. Thu ngetsak in. Galte thu ngetsak uh na guai. Si mengmeng lei ut lai ta. Covid sung ka lamet ngel hi ven. Hong dam kik zaw lai. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa. Hei! Na nuih naknak a bang hi pi a nai. I galte mawtaw cikte accident tam i cih leh inn thak peuh hong la sawnsawn uh. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa. Tuate pen hoihtak na ngai lecin Jesu bek hi zaw. Stephen in bel zo maw? A galte a dia thu ngetsak, a deng suang tung tawh a deng. Tua ciang tuni-in ah hih kong gen ciangin ah thukham a zui, gamtatna pha a zui zo pen Topa Jesu bek hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Ei teng bel hehpihna tawh a tu lipliap bek hi ve. Aina. Tua hi ciangin Topa Jesu in ah vantunga ka Pa deihna banga a gamtate bek tung ding hi ci ven maw? Pa deih banga gamtatna bang hiam cih leh Johan a lian 6 a neu 28 le 29. Jesu in ci le, kei hong um le uh cin, ka Pa lungkim nadingin a gamta na uh hi. Jesu na upna pen Pa deihna banga gamtatna, Pasian deihna banga gamtatna pha a zo Topa Jesu pen na up teh Jesu zawhna pen nang zawhna hong kisang ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi siasia vok vai. Jesu i gamtat amah Hebru a lian 10 a neu 10 ah hong sawt e, Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta a. Tua ciang la ni. Pasian lungkim tawka gamta zo pen Topa Jesu bek ahi ve. Isaiah 64 a neu 6 pen na hoihna khempeuh bel puansia tawh kibang hi. Mi mai-ah bel bel puansia lo gamtat pha peuhmah Pasian mai-ah hi ve. Jesu kihel lo gamtatna pha maw? Tuate pen mihoih kici, mi piangthak hi lo, mihoih. Mihoih le mi piangthak Zomite in khen thei lo tu dong. Gengen ta leng. Om gelgal kei mawk uh ahi. Hih bek na kisa mawkmawk. Tua ciangah Johan a lian dena i sim 28, a neu 28na, tua ahih leh na Pa lungkim nadingin bangci gamtat ding ka hiam ci. Pasian lungkim nadingin bangci gamtat ding ka hiam ci. Amah Topa Jesu in pen, hei, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh, no pawl, ka Pa deih bang na gamtat kei uh leh, va ci kawikawi. A tuate pen zu ne en ne mi gilo huan a damiah khawng, mi gilote khawng, mi bongsongte khawng hi leh bel a gamtat hoih ding uh a gen i ci kei. Lawmte kal khat a nih vei na tang, 10 a mana pia, cimawh genthei a khual ngiat, a gamtat uh a na hoih lote kiangah ka Pa deih bang na gamtat kei leh va cite lawmte in sa nuam lo e. Hih zah val bangci gamtat ding nak lo ding hi kei leh hi ta. Miksi lungno kauphe ganhing nangawn that lo e ciangah. Jesu in 29na, ka Pa lungkim nadingin na gamtat uh leh kei hong um un. Kei nong up uh leh ka Pa lungkim nadingin a gamta na uh hi. Jesu na upna pen Pasian gamtat pha hong sansak ahi ve. Tua pen hehpihna kici ve, khut bengin Topa pahtawi zazen ve guai. Halleluiah. Center zia crusade bawlin tua ka gen zaza leh nupi pawlkhat in Sia Thawn Gup na thugen dan bel baih luan um khang ci pong maw? Kei a baih dinga gen nuam hi lo, a baih dinga man hong sepsak ahi ve. Sang kah lopi a lai ong tawh kibang nai ve. Lang simmawh sam kei nu cin ka laitan pen tan 5 kum 5 ka sim le kia kai. Ka mel hoih hanga pilte ta lo kai ve. A zuai se kheu a va hai pai kai ve. Mi nong um mahmah zo la. Hai pia, hai pia kitung ai ve. Topa hehpihna bek ai ve. Nui teutau pong e. Mangkate mang i ngit mahmah deh vai. Okay, okay. Thank you, thank you. Ong tam paupih nawn ken cih kei a mai. Topa Jesu in ah tua heh, kei nong up uh leh ka Pa lungkimna in a gamta na hi uh hi a cih pen Jesu i zawhna khempeuh Pasian in nang zawh nading, nang i hoihna a hong sansak ahi ve. Tua pen hehpihna kici ngeu ve guai. Amen. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah va guai. Halleluiah. Tua tungtang ah bangci gen pah hiam cih leh, Mate lian 7:13 ah, kong kawcik bek tawn un ci uh le. Kong kawcik tawn leng vantung gam tung dingin a lampi haksa cici ciat. Kong tanzau tawnin a lampi bai-in a hiang hell ci ai ve. Tua Lai Siangtho tawh kum tampi awk pi a awk kai ve. No zong awk hi dong mi. Na kan khol kei uh ai ve. A Jesu pum uh pong mawk. Kong kawcik tawn leng vantung gam a hiang a lampi haksa mi tawmno bekin. Kong tanzau tawn leng a lampi bai-in hell ci mawk ai ve. A tua ciangah a lampi haksa cih ciangah gamtatna pha mah le a haksa dingah kong hilhte nong hilh den kei kai ciang uh a tua dong kikhial ai ve. Gamtatna pha pen a nop tatate hi zaw ai ve. A haksa dingah kihilh kha, sorry, tua bel. Zatep ken le tepin a taktakin ah zui hamtang ding le tep loh ding mah a nop zaw ai ve. Ni khatin katawn sagih gai in hong kici le baih ding maw? Na ci uh na. Tua ciangah kikhawm zo den khol lo napi cin delegate mattante tukum sung Nu Cing le Nu Lu nong kikhawm lo phot dingin hoih kisa hi hong kici le zadah ngel dih ve cin. Na kikhawm zo den khol lo. Khaini muam dingin papa hoih kisa hi. Ut tuan lo ding nai ve. Tua ciangah gamtatna pha pen cu le a nop tata hi zaw hi. Hi mah lo maw? Kitawng kei un ci khawng in a zui hak ding sa khai ve. Ni khatin no innkuan thum vei tak kitawng un ci le baih ding maw tua? Hong pai, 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 hong pai. Belbol, belbal, deidai. Khol, khol, khol. An ne phot ni, an ne phot ni. Heh cih khawng zong i heh thei hang sawm thei lo ai ve. Tuni nitak nai 2 le lang pawl heh ding. Nai 3 te khawl ding. Cih bang thei tuan lo ai ve. Ka cih ciangah tua na tel theih nading uh ah hehpihna i gen ciang en gamtatna pha khawng a haksa dia kihilh khai ve. A nop ta tuni bang kikhawm hiat nop mahmah lo, aircon kikhah nang nop ngel lel ve. Hi lo hiah. Hua khawng ah, hua ni sa lak khawng kikhuatkhuat ding baih tuan dei a bang. Hei! Gamtatna pha pen ci maw? A nop tata hi zaw hi. Khut bengna tawh kipsak zel kong vai. Ei a haksa dia kihilh kha thong hi ve, tua pen sorry ai ve. Tua ciang kong kawcik i cih pen gamtatna gen nuam hi na, a kong pen Johan a lian 10 a neu 9. Kei pen tukhumna kong ka hi hi. A kong kua? Jesu. Tua Jesu kong sungah bang ta hiam cih leh upna ta hi ve. Halleluiah. Amen. Jesu na up pheta tua kong kawcik sungah, aw, kei hoihna hang hi kei, ka hoihna khempeuh bel puansia le Topa aw cia um sungah na lut phei cianga kong kawcik ah lutin gupna ngah nu gupna ngah pa suak na hi ve. Bangin hong telkhialsak hiam cih leh a kong kawcik a lampi haksa i cih pen tua hi ve, i khialhna, i tel theih lohna. Gamtatna sa kha hi ve. Amah a kong Jesu ci bang maw guai? A lampi haksa ci maw? Jesu up ding haksa sa uh hi tua lai-a. Amah tua i om khop phingpheng mah banga amah tua lakah a gen phei hi ven. Tun gentehna in Sia Sum in ngen nung phone set ding in ah, tua ka phone meh ngen nung aina hi mah e. Ngen nungte Thang Khan Thawn a kici khat Zangkong ah hong pai in ah, Pasian tapa hing ci ve aw, a man mah in ah ci leh ngen nungte in bang ci ding, a pa kam ning a nu khup za ding hi na, a inn uh zong hih pa mah mei ci lel ding. Topa Jesu nong tua Pasian tapa ka hi ci lawmte in za nuam lo. Koi lak Pasian tapa, na pa Joseph le tama hi, ka kongkhakpi uh zong ama bawl hi. A ci khawng mai, amah le tama hi mawk ven. Nupite kiangah Pasian tapa ka hi aw, nupite kiang va ci le. Na nu Meli zan ni zong mengala dong a beli ci zong phei zong cia. Meli bangin beli ci zong ai. Pasian tapa dingin san haksa maw, san haksa lo? A san haksa mah kei ding maw, a nu la thei a ka huansak teu, ka phai tam teu a ci khong nong, a phone zong kife nung a ci khong nong de ve. Khat ni zong man kizaih khom a ci khong nong mai cianga. Up ding haksa nong sau hi a ci ve. Tua cia kongko cik a lampi haksa pen gamtatna gen nuam hi da. Up ding tua mah banga tu laitaka zong um zia un, hong hehpihna tawh gupna kingah hi, ei hoihna hang hi lo hi ci taleng a hoih zo pet la hi lo. Leitungah nungta la cia tua mah gamtatna mah ci tete a hoih zo bek la hi lo. Gamtat pha i cih pen cu le hoih i sak leh i thukim hi a, i hih zawh hi tuan lo hi. A thukim hi le lai ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah gamtat pha taktak hong neisak ding pen Pasian hehpihna in hong neisak zo ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziazia va guai. Tua ciangah kongko cik a ta bang ai ta, upna. Upna bekbek a gen ahi ve. Mihau khat vantung gam a tun ding sang phimbil rang sungah a ki-at masa saipi khat ci a ve. Topa sung thu a gente uat gen lua sak a ve. A mul bek ci le pha a sa. Khat ve kimu nuam kai ve. No kimu nuam lo. Phimbil vang sungah sai, mihau a ci tak le mihau khempeuh hell tung ding a genna hi kei guai. Gamtat phasuang, thukham suangte vantung gam tun loh ding dan pen eng taka gen a ve. Phimbil vang sungah sai ci mawk hi. Peter su zong a gei a om pah. Tua na za lian ahih cianga, ala, Topa, kuan hotkhiatna ngah zo ding hiam? Hih mi nautangte phamawh kei. Ko inn le lo, zi le ta, nusia na nung hong zui. Aina, kuan hotkhiatna ngah zo. Ko zong bang ngah ding cia, ko bang ngah ding hiam cia, Peter in a ngah ding dawh pai. Hih pa zong mawk gim nuam lo ve, Jesu nung zui. Zenzen lai kimawk gim ken ta ci liang. Inn le lo, zi le ta, nusia nang hong kizui ta. Mi nautangte phamawh kei. Kua khomun le ngasa a nete phamawh khol kei. Ko bang ngah ding ci ai. Topa Jesu man ci ei ci ai. A hiang khat tawh daw. Mihingte hih zawh loh ci le Pasian in hih thei hi. Phimbil vang sungah sai bel tang ei, keimah leitung bei dong. A hiang phimbil vang sung pen upna ta hi. Hi maw kei guai. A neu lam pen upna vive. Kongkaw cik upna. Phimbil vang upna. Gamtatna pen sai kongtan zau hi zaw. Tua ciangah hih naupang no khat a puksak mi in an gawina suangtumpi awkin tui sungah tuak ding ci ve. Tua suangtumpi awk lo zong i lam lohpi baih dei a. Tui na keng ei un na. Tui thawl puak kul lo ai. Duh zahzah ta. Hih naupang no khat a puksak mi in a ngawng ah an gawina suangtumpi awk tui sungah tuak ding ci. Kei Topa nong hi lai ve. Kia pen Lai Siangtho sang hi lo, Kha Siangtho sang hi na. Peter zu nihna a lian 1 a neu 20, 21 a. Lai Siangtho sunga thu kigente kuamah in ama pilna tawh a khiatna thei lo dinga Kha Siangtho lamlahna bek tawh thei ding ci. Kei bang Mangpau khawng, Greek pau khawng ka thei nop le sanga kah sawm. Mi khat kikhel nadinga Lai Siangtho hilhcian bel lai sungah, computer sungah, ballpen sungah om lo hi a ci lian. Sang kah lo ding a ci lo, kah lo ding. A yang naupang nunga USA ah hong hih se uai ve, ka heng suak dektak in ah. Sia Thawn Kawlgam tung le a thugen zan om ce tun ca ngelngel dih uai ve. David in ni khatin Pasian sagih vei phat hi ci, sagih thu purup kai ve. Sagih cih pen Jordan gun ah sagih vei. Jericho sagih vei. Kimvel cih khawng sagih cih pen Pasian nambat hi. Guk cih pen 666 dawimangpa nambat hi. Ka cih tua a sagih thu ka purup kei leh koi lai sang pan na hiam hong ci se uh e. Sang pan gen pahpah na uh leh Belshazzar kumpipa in ah a pa Nebuchadnezzar kumpipa in Jerusalem pan a nekkhawm hai teng tawh zung nei ven maw? Tua kawm tunga lai ki-at, khutbom khatin lai at. Mene, mene, takel, pasen. Tua koi lai sang a om kha ci le tu dong dawng lo ai. Sang a om hial. Koima sang a om lo. Hih naupang no khat a puksak mi na cih takteh naupang note khialhsak lo ding a cihna hi lo. Tuate khialhsak lo ding bel hoih mah e. A theology tua hi lo. Naupang a cih ciangah hih naupang no khat tui vot khat suahte kei hong suah. Naupang no ang kigen ai ve. Tua ciah kei hong umte a ci ai ve. Naupang no pen upna, kongkocik pen upna, philbilna pen upna, upna vive a gen a Topa suna. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi zia channel guai. Halleluiah. Tua leh ci ni. Titu a lian 2 a neu 12 le 14 ah Titu in hong hilh leuleu ahi ve. Bang ci hiam cih leh Pasian deihna bangin ci vua leh na gamtat theihna dingun tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua ahih manin gamtat hoih gamtat pha pen a lawpte ihi hi. A hanciam ci lo, a lawp ihi ci. Hehpihna en zen hi tua. Za tep kawh hong kicih mana na tep kei leh kisaktheihna in hong luah pah ding. Zuihna kisaktheihna khat hong hi. An na tan le hong kitangsak ding. An tangtanga i kiphatsak kei sang ne kingkengin migi lek le mahmah le. Laihpuai bang lalam ai ding. A sa ci ke daizin bang ne hel lel ding. An tang kei un cihna hi lo. An tangtang kei a ling i neih sa. Ne kingkengin migi lel ding. Ni mawk ai. Tua ciang na zuih zawhna kisial den ding nai ve. Tua ciang pa tua Titu in hong hilh lai ve. Pasian hehpihna in Khrih amah bata te ya le Christian te ya mai ve. I lawmtate pen bata te ya ve. Biakna hanciamna tawh. Ei a pen Christian te ya lawpna tawh gualzawhna. Tuni pang gentehna nungakte bang pai kikhawm cia tui ciang khawh tawh na nun hong sawl a na kikhop leh kisawl se lo a kei a kikhawm ding hing cia a kikhawm pen kikhawm tuak veve napin a tha kibang lo ai ve. Hehpihna hanga gualzawhna. Cithak neite sikan tawh na kikhuat uh na. Cithak neite sikan tawh kikhuatna. Nitak lam hi lam thum vei. Zingsang nai 5 le lang li vei. Kinga lo. A kidiang zaw de nai. Tua ciang hehpihna in cule hong gualzosak hi. Halleluiah. Amen. Tua en zen gen nuam kai vele a tom thei pen a maw. I gam a ka gengen hi tun lai a zong kikoih ta in a zong bel i gam a zong kisang thei pian ta in a a hiang hon khat bel to mahmah lai. Tua cianga Pasian hehpihna in a gamtat hoih gamtat pha ding hong hilh zaw ai. Topan minthanna tang ta hen. Amen. Tua cianga hih hehpihna hun sungah maw, hehpihna limtaka, hehpihna san lei lo, hehpihna limtaka na san leh hanciam kei a gualzo hi lo, tawldam taka gualzo ding. Tua hi se ve. Hehpihna tha pen ei aktui sang hat zaw, Japan maw lameng sang hat zaw. Piang thei kenteh na cih teng piang lel ding ai. A piante hong thei tuan lo ding ai, a banga le ci lel ding ina. A hianga na sikan hong tawh sum hong le ka simsim mah hi vo, cing nawn kei vo, banga cia le ci ci lel. Hehpihna tha hi le bel i mangngilh nangawn om zen hi vo. Pasian hehpihna sungah. Halleluiah. Khut bengin a Topa pahtawi zaw guai. Khut lam sin vua le guai. Hehpihna, hehpihna, hehpihna thum vei ci ni le. A ngaih zaw deuh in, a nawh zaw deuh in, a kituak zaw deuh in kha ni thum. Hehpihna, hehpihna, khat vei lai. Hehpihna, hehpihna. Khut bengna Topa pahtawi zaw guai. Halleluiah. Amen. Amah hehpihna tawh a gua, hehpihna amah hi hi vo. Hong laktel zo lo hi mai veng. Hehpihna cih kammal sungah i pau loh bangteng om ai ta a kitun. Hong zui vo, kei pilna hang hi lo. Kei siamna hang hi lo. Kei hoihna hang hi lo. Tua teng khempeuh pau lohsa hehpihna sungah om ahi ve. Tua ciang hehpihna sangte pen a kiniamkhiatna hi mawk ahi ve. Kei hoihna hang, aw Topa, inn ka neihna na hehpihna. Tuni ciang ka cidamna nangma hehpihna. Zingsang khuavak mana tho hi keng, David zong a thei ve. Lumin ka ihmu a khuavak ta ahih man ka tho hi a ci kei pah ve. Topa in hong kep mana ka tho hi a ci ve. Khuavak sialsial a tho ding a man lapna hi lo ahi. Topa kepte bek a tho ahi. Amen. An khong zong i lei a i neknek kei pong hang lengkhia kei le bang cih ding na hi a. I nuih hanga vaisah mahmah dih ve. Pasian hehpihna e uai. Halleluiah. Amah hehpihna tawh nungtate le sikan pian tawh gualzote, gualzo tuak veve napi in hong kibang lo ding. Ken gen zel kai ve. Sikan pian tawh a nungta Nu Lun, hehpihna tawh a nungta Nu Cing, a ta tuak uh tan sawm ong. Hehpihna tenah tan sawm ong ahih ciangah upate siate sam. Nu Lun hong gen dih uh le, amah hehpihna sung om ahih ciangah ka tanu bel lai hai cih takah hai, ko zong thu zong ngen zo lo, an zong tang zo lo, Pasian hehpihna tawh hong laizang ve aw ci. Thu ngen lo maw? Ngen mah. An tang lo maw? Tang mah. Aya, Pasian hehpihna tawh hong laizang hi cin a khitui hong luangin tuziau tom mahmah in kicing. Nu Cingte sikan piante nong pai. Nu Cing nang hong gen deuh le ci. Nu Cing hong ding to ina, Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah ci. Amah kia sagih vei hong diak. Kiphatsakna bel hi kei maw, Halleluiah. A pa tawh ka meuh maw la ni sagih an tangin maw, Halleluiah ci zalzal. Ong veve napi in mihing kidawk. Ong veve napi in Jesu kidawk. Kibang lo. Tua hanga tun i thugen a khum ding hi ve. Samuel nihna a lian 7 ina, David ina, Topa aw, tua hoihsa lo veng aw. Hong ci le, Topa aw, hih ciang ka tun nadingin kei kua hi a, ka innkuan zong bang hi lel ahi hiam? Ngai, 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 ngai. A zawn lai-a pau hi lo hi hi. A tucin lai lopa lak khawngah, thovai lak khawngah, tai phangphang lai khawngah, ei khamtung lam a holkhul lai khawngah, pazan khawng kuana, cement khawng tawkah, a zawn lai-a a pau hi lo. Kumpi hi khin. Aman galkap mang thum nei ve. Habichai. Tuate Itai. Tuate kua le thum. He? Job. Galkap mang thum a nei. Tuate salam pe ziahziah ta. Hau khin, a za khang khin, kumpi lian khin. Nasemte phe ziahziah ta ai ve. Ai ang, kei kua hi lel ka hi hiam, a ci pen a khiatna bai a. Pasian hehpihna hi a ci. Tua hanga Late 18 ong atte bang ci tang khatna. Ka thahatna cu le. Topa aw. Ka thahatna Japan maw lameng hi ci lo ai. KFC ka neknek le ci lo ai. Aina le, ka thahatna Topa ci deh. Samson in ka hatna ka sam hi ci. Sipah, leisuak. David in ka hatna Topa hi ci a, a teek dong hat ai. Khua muh nawn lo ding. Nungak no khat laksak uh ci lai ve. Ei zawl lai saksak ngah zo lo hi ve. Hei! I bei phunga khat i zonzon le ngah khat ngah sa. Thupha ngah mah me bia man pen. Tua ciah ka thahatna Topa aw a ci ciah mah a teek dong David Solomon a gam khang kizom thupha a ngah hi ve. Khang kizom thupha ngah ding Zomite sung ka hauh lai a ci tam mahmah le. Ka pianthak lai a ci tam. Ka hauh lai a ci tam mahmah le li ve. Aina le David pen a tapa aina Solomon in luahsuk. Jesu nangawn David suan kicim mawk hi ven guai. Aman ka thahatna Topa hi ci ven. Halleluiah. Goliath tong kua khat a tukna pen aina ka sai lungtang hoih in, ka sai li zong hoih in a, zong zingsang siang exercise lai in a hat ken in ka kap dan zong tuak lo in cih dan hoih khol lo ai. A kap dinga nong sawl hi bekin suangtang lawn phei kei hi ing inah, aina, tuksakna bel nang hi, a ci. Halleluiah. Tua hanga suangtang hici khakin, hici tuk le hi dingin, hici, hi teng khan hici tuk ai. Goliath tuk dan pen. Ya, siapa la phuah ma, Topa zekai lo a cih pen ka thalakna pi pen hi na. Tua hi cianga David pen ei khawng hi pek mah leng, i teci panna ngaih mahmah ding. Kei bang hong ci pak ning maw. Khai guai zong ciah to baih ding kai teh. Ka Goliath thah vai khat teci pangpang ding maw. Halleluiah. Lui sungah tuaksuk suang tangtang ngah tawm kah to. Kei zong mai ngap bak het lo ve, na sang sim pian ngem ngam mawk e. Na, tawh. Ka kap leng tuk pah lian. Topa thupha zong ci lo. Kam pha dih ding ci la. Tua takte a phone la a Goliath tuk tai ven. Hia tuk suk tai ve tua ka gen. A tuk suk tai ve na en suk ve mua. Ka phone la pah Goliath tawh hun nuam khat. Tuk ta e. Ka ci le Sia Sawmpu in ha si cia Sia Thawn. Comment hong pe pah e. Hi ding. Puan thakhat na silh nangawn Facebook den na hi ve ci. A Goliath that. Ei pawl pen i an ne khempeuh Facebook den na. USA te kiangah zong no na an nekna teng uh a man hong khak den kei, an hong khak lo, a man bek hong khak. An hong khak ta hun kisuang kei nui naknak vai. Tua ciangah tuni-in David in ah, aw, Pasian hehpihna hi ci mawk ai ve. Tua ciah tun ka gen nopna khatna, gupna i ngah nading ei hoihna hang hi lo, Pasian hehpihna. Nihna, tuni ciang na cidamna, inn le lo, zi le ta na neihna, Pasian hehpihna. Na thaman khat zong om lo. Kiphatsakna om vet lo. Kiniamkhiat i cih pen a kun khuankhuante hi lo. Hihte a tawh sui le te na pak tum lel dia. A kun khuankhuante pen ci uh. Lungsim niamkhiat hi loin pumpi niamkhiat. Khedap bulh lo khong lungsim niamkhiat hi lo, i khe tak lo ding. Kei bang suai khedap bang om le a ut lai ka. Suai but. Amah i lungtang khe leng hi le lai. Topa hehpihna hang i ci le leng maw taw. Zong amau kiangah zong ka cin, Suangzang ka pai lai-ah a pulpit kahtoh nading lian uh e, tua biakinn uh a kang pen. Tun bel hoih mahmah hi, khamtungah zong a kilamlak a hoihsa pen hi. Pulpit kahtoh nading lianah Mosi tungah kici e, na khedap suah in ci se uh ai ve. A deihna uh bel pulpit tung na butbul ken cih dan ai ve. Kei ka Lai Siangtho tawh tawi le nak bulh sawm lua. Suah sawm lua. Bulto pah takpi. Bulto pah in a hang phisian pah. Na khedap suah in ci uh cina, Mosi hun lai hi in, thukham hun lai hi na. Man mah. A hang tapa taimang a tun takteh khedap laula bulhsak un cete. Kei a bulh pawl, no a suah pawl. Ka te tun lakhi a uai ve. Ka gospel lawhcing mah. Khedap bulh loh pen kiniamkhiatna hi tuan lo. Kamnel huauhuau khawng dong i zuau a kikhem lei nat veh nang a hoih bek. Na ngap le kilai ve ni e ong than ning a ci dan e da. Nop tuak hiauhiau mawk ai ve. Kamnel zong kiniamkhiatna hi tuan lo. Kun khuankhuan zong tawh kiniamkhiatna hi ci bai ta. Pasian hehpihna hi na cih lian pen. Ong zui mai bawl guai. Inn ka neihna cu, ka cidamna, tuni ciang ka nuntakna, ka thaman hi lo, Pasian hehpihna. Tua ciangah na thupha lian semsem dingin kei kua hi lel ka hiam a hong kia zo ding ahi. Inn mai-a nahte kitawmte tawh, zitan bu hawm tawmte tawh an ne khawm thei lel ding. Tua kei le bel na mawtaw nangawn man kicaihpih dia phal lo ding na hi ve. Sia tuam dia hi ciang. Tua ciangah David in ah kua hi mawk ka hiam a cih pen hehpihna sungah na lut hi mawk ei guai. Halleluiah. Tun a thumna ah tua ciang na thaman hi lo cih telta, Pasian hehpihna telta na ciangah hong pai lai ding thuphate, na thatang tawh na ngah zawh lo ding, na khuak tawh na bat zawh lo dingte, Hehpihna tha in zo mawk hi. Piang kenteh na citeng piang ding ahi ve. Tua pen hehpihna in zo mawk ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vong vai. Halleluiah. Tua hi cianga la tangtel bang lel kei nuntakna a cih hi. Tua sanina Sia Sum in zong hong makaih to hen la, a tawpna thungetna tawh zom suak ni maw. I vekpi in ding to ni le. Hih ciang dong Topa cih. Nana.